Mga paps, meron tayong bao badya RA dito na gagawin, ano, magpapalit tayo ng spring tapos brake shoe. Yan, tanggalin muna natin yung spring. Sunod naman natin yung gulong. Tanggalin natin yung mga bolt tapos yung screw. Yan. Tanggalin natin yung nut sa spring. Yan yung spring, ano. Dalawang nut niyan, kaya kukontrahan natin diyan. So nauna na natin yung sa taas. Palit na natin yung bago. May dalawang guma yan. Paghiwalayan natin yan. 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 Yung sa ilalim guma, tapos sa taas guma din. Lagyan natin ng nut. Sunod naman natin yung dalawang nut. Tapos yan na. Kabit na. Tapos tapalodo naman, tanggalin natin yan. I mean, ibalik na pala natin. Tapos brake shoe cover, tanggalin natin yun, gamit lang yung 8mm para bubuka. Higpitan natin yun, ayan, tanggal na. Sunod naman natin yung brake shoe, tanggalin natin yung pin para matanggal natin yung brake shoe. Tapos tanggalin natin yung mga spring kasi okay pa naman. Tapos ilagay natin yung bagong brake shoe. Ibalik naman natin yung mga spring kasi okay pa. Yan, di naman pwedeng magkapalit yan kasi may pattern yan. Tapos lagay na natin. Yan. Lagay na agad. Tapos yung lock agad ng pin. Ganun lang kasimple. Oh. Yan. Dalawang pin yan. Ikotin lang natin yan, maglalak na yan. Tapos ayan na, tapos na. May gulong na. Tapos yung cover agad ng headlight. Yan. May mga star screw yan. Sunod naman natin yung jack. Tanggalin na natin. Ganun lang. Thank you mga paps.